Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang kembali mahasiswa tutorial pengantar ekonomi makro Islam dimanapun teman-teman berada. Pada sesi ketiga ini kita akan membahas dan berdiskusi tentang roda perekonomian. Modul acuan utamanya seperti biasa kita bisa mengaksesnya pada modul yang ketiga yaitu pengantar ekonomi makro Islam. Nah, teman-teman semua, modul ini membahas konsep tentang mata uang dalam Islam seperti apa. Kemudian, perkongsian dagang seperti apa. Dan kemudian kita juga akan belajar tentang konsep pasar dan juga lembaga keuangan. Adapun kegiatan pokok dalam sesi ketiga ini, nanti teman-teman selain mengerjakan diskusi, maka akan ada inisiasi yang ketiga, inisiasi tiga. Nah, terdapat juga ringkasan yang dapat Anda pelajari selain dari BMP Pengantar Ekonomi Makro Islam. Nah, Anda juga diharapkan menambah materi pendukung yang sangat relevan untuk mata kuliah ini khususnya pada materi yang ketiga ini. Baiklah, mahasiswa juga diharapkan aktif ya dalam forum diskusi dan juga tidak lupa mengisi presensi harian. Baiklah, itu saja yang dapat saya sampaikan. Selamat belajar dan sukses selalu untuk kita semua. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.